Hai guys, jumpa lagi kita di channel saya, Semanok Channel. Hari ini saya nak berbagi lagi satu resipi, yaitu kita nak goreng katak. Oke, kita nak goreng katak. Hai guys, jumpa lagi kita di channel saya, Semanok Channel. Hari ini saya nak berbagi lagi satu resipi, yaitu kita nak goreng katak, yaitu goreng kicap pedas. Oke. Oke, ini dia katak yang sudah di siang dibuang kulitnya. Oke, ini dia isi katak saja. Oke, anak katak ya. Oke, ini dia bahan-bahan dia, antaranya ada bawang putih halia, bawang merah dan daun seledri ya. Oke. Oke, masukkan minyak. Oke, masukkan bahan tadi, yaitu bawang merah, bawang putih halia dan daun seledri ya. Oh. Oke, ini dia katak tadi. Oke, kita masukkan katak. Oke, kita kacau. Oke, masukkan lagi Ajinomoto. Masukkan secukup rasa.
kicap pedas manis Mesuri. Oke guys, udah masak. Yaitu ketak goreng kicap pedas manis. Oke guys, tuang. Oke, ini dia katak goreng kicap pedas manis. Oke. Wah, sedap guys. Ini dia katak. Hai guys. Itu dia tadi resipi kita, itu katak goreng kicap manis pedas. Oke, jangan lupa like, subscribe, dan share dengan kawan-kawan ya resipi kita. So, jumpa lagi kita di video-video saya yang akan datang, yang lebih menarik saya bawakan untuk Anda.